Rimaykullayki yachakkuna. Chaskillaykim yachachiq. Kunan punchaw ñawpa willakuymanta yachasunchik. Manam yachanichu yachachiq. Ñuqa Cusco llaqtapa qarisqanmantam uyarirqani. Sumaqpuni. Kunan punchawpiqa Cusco llaqtapa paqarisqanmanta rimasunchik. Ayar wawqikunapa willakuytapas riqsisunchik. 35 rapiman riychik. Pikunataq siqipi rikurirun? Riqsikichikchu? Paykunaqa ayar wawqikunam kanku. Arí, urqumantam lluqsirqa. Riki. Kay wawqikunaqa kuskam imay allpakuna maskanankupaqmi illarqanku. Ñanpiqa Ayarkachi pantaspa kutimanta machaymanta kutirqusqa. Chaypi wichqasqa kayasqa. Wakinkunañataqsi Huanacaure urquman chayarusqaku. Chaypi wakata tarirusqaku, hinaspa Ayaruchu hawanpi tiyaykusqa. Chaysi qunqayllamanta rumirayarusqa. Wakinkuñataqsi Watanay mayuman uraykusqaku. Ichaqa hinaspa rumiriyarusqa. Kay pachapim Ayar Manco Cusco llaqtata paqarichirqa, chaymanta tayta Intipa wasinta rurasqa, Inti Kancha sutiwan sutichaspa. Ima ninkichiktaq willakuymanta? Sumaqpunim yachachiq, aswan allintam willaykuymanta yachayta munayman hinaspa Perú suyupa Inka runamantapas. Ñuqaqa qhapaq kallpayuq Inka runahina kayta munani. Ñuqapas paykunamanta aswanta riqsiyta munani. Kusapuni. Ima sumaqmi nisqaykichik. Hamuq kutipi musuq willakuyta willasaykichik. Quyllurchaw punchawkama yachakkuna. Tupananchikkama yachachiq.